31 di augustus ta e dia ku nan ta konmemorá Dia Internashonal di Desendensianan Afrikano i esei ta algu ku pa nos akinan tambe mester ta mas konosí mirando ku na Aruba tambe nos tin hopi hendenan di desendensia afrikano pero tambe sigur e edukashon e lokual ku ta e informashon mirando ku United Nation ta kumpli awor aki na binti 24 e di dies aña e decade pa e topiko di afrikano, e topiko di slavernij, pero esaki sigur den un konteksto diferente nos a trese dilanti awe i ku un presentashon di Dòkter Busari ku ta bai presenta awe nochi su charla. Eigenlijk pa laga nos hubentut, nos hendenan komprondé un tiki mas den materia i sigur sigui nos ariba nos Medianan sosial, pa asina ei bo keda den kontakto i edukando bo mes un tiki mas tokante di nos herensia.